Mata upo lua se furuiva. O taulanga a tāvita mali I le malumalu. O lana tatalo, malona oti. Ua whaiatu fo I le tupo tāvita I le whaaputuputonga uma. O solo mona lo uatali o ialava ua filifilia I le atua. O le tamaitiiti ia ma le vai. Ua telefo I le ngaluenga. A waile se mauta mo tangata au Yehova le atua. Ua saunia ea umalo umalo si antoa mo le fale o lo uatua. O le auro e whaia I mea auro. Ma le ario e whaia I mea ario. Ma apa me mea e whaia I mea apa me mea. Ma ua mea e whaia I mea ua mea. Ma la au e whaia I mea la au. Ma maaso ama. Ma maa e whaava ai. O maa whepula fima lanu ese. Ma maa tāua uma. A toa ma maa sesa e tele lava. O le fo'i. Ua ofia I le fale o lo uatua. O le mele ua watu ai mo le fale o lo uatua. O lau lava o loa. O auro ma ario. E whaopopo I mea umana saunia e a umo le fale paia. E tolu afe o tāleni o auro. O le auro o feira. Ma afe fito o tāleni o auro. Ua whaama maina e ufi ai pa o fale. O auro e whaia I mea o auro. O ario e whaia I mea o ario. O ngaluenga umafoi e whaia I lima o tufunga. O ai fo'i se loto e fo'ai ana mea ia Yehova I le aso nei. O na fo'ai lea ma le loto mataisili. Mali o itu ainga o Israelu. Mali o taito a afe ma taito a selau. Ma e pule I le ngaluenga le tupu. Wawa tua fo'i mo le ngaluenga o le fale o le atua. O auro e lima ngafe o tāleni. Ma le sefulu afe o tareki. Ma ario e sefulu afe o tāleni. Ma apa me mea e sefulu ma le valu afe o tāleni. Ma ua mea e se lau afe o tāleni. O I lātou na iai ma ataua. Ua tui nantu I le oloa o le falo Yehova. I le limo iki eli le sākere sona. O na fia lava lea o le nuu. Awana foa I ma le loto. Awana lato foa I ma le fia ma le loto anto otoa ia Yehova. Ua fia fo I tāvita le tupu ma le fia te le lava. O na whamanu atua I le o tāvita ia Yehova I luma o le whaputuputonga uma. Ma ua whape antu tāvita. Ia whamanu ina oe. Yehova e. Le atua o Israelu. Lo mātou tamaa. Ma I le vavau e o I le whavavau. Yehova e. E o le silisili ese. Ma le malosi. Ma le matangofie. Ma le mamalu. Ma le malualii. Awao iante o e mea umau I le langi ma le lalolangi. Yehova e. E o le malo. O whasilisili o e silisili mea umalava. Ma iante o ele o loa ma le mamalu. O e te pule mea umalava. O iei fo I lo a ao le mamana ma le malosi. O iate o e fo I e whaatele ina ma wha malosia tangata umalava. O le nei lo mātou atuai. O mātou whaafeta iatu iate oe. Ma vivi iatu I lo sua whamamalu. O ai ea unei. O ai ea fo'i lo unuu. Ina ua mātou mawhaia o na Faitaulanga ma le loto whaapenei. Awa ma iate oe mea umalava. O au mea fo'i ua mātou fo'i na atu ai iate oe. Awa o tangata ese I mātou iauluma. Ma e au mau e pei o mātou ta mā umalava. O mātou ne yaso I le larolangi e pei o se ata. E le ai fo'i se whaatuatuanga.
Yeo vai, lo mātou watua, o le olo manei wa saungie I mātou, e whaia I se fale mo oe, mo lo suafa, e mai a te oe ia, o au mea umafo ia, lo ua tuai, ua owi loa oe te sue I le loto, ma ua e fia I le ami o tonu. O au nei o le wha maoni o lo loto, ua au foi nā tuai ma le fia. O nei mea umalava, o le nei, ua au vai antu ma le fia I lo unu. O no nofo mai I nei e faitaulanga I a te oe ma le loto. Ieo vai, le tua o apera amo, o Isa ako ma Israelu, o mātou tamaa, ia e tau se whaavavau le nei mea I le manatu ma mawhauwhau, o loto o lo nuu, ma ia e whaatu mauina o lantou loto ia te oe. Ma ia e avatua ia Solomona lo uantalii, o le loto ato e tau si ai au poloa inga, mau tu la fono, mau sauninga, ma ia whaia nei mea uma, ma ia whaia le malu, ua au sauni I ai. Ua whaia tu tāwite le whaaputuputonga uma. Ia utau whaamanu atu ia Yehova lo outou watua. O na whaamanu ai leo le whaaputuputonga uma ia Yehova le atua o lātou tamaa. Wa lātou puno no foi, ma ifo atu ia Yehova ma le tupu. O le tae au, ina ua mawai le aso. Wa lātou osi ia I taulanga ia Yehova, ma ua whai e taulanga mu ia Yehova. O povi po ai tasi le afe, o mamo e po ai tasi le afe. Ta mai mamo e tasi le afe, a toa mo lātou taulanga I me inu. Ma taulanga e tele mo Israelu uma. Wa lātou a ai mainu I lumo Yehova I le aso ma le fia tele. Wa lātou tō fia Solomona le atali o Tavita. E whai mo lātou tupu, o le atu lua lea. Ma ua whaauina o ia mo Yehova e whai mali sili. O sa toka foi ua whai ma Faitaulanga. O na tia I leo Solomona I le nofoali o Yehova e whai matupu. E sui ai lo na tamao Tavita. O manuia foi o ia ma ua whalongo ia te ia o Israel uma. O ali isili uma foi, matoa, ato foi matali uma o Tavita le tupu. Ua usi tai ia Solomona le tupu. Ua whatupu teleina le mamalu o Solomona Yehova I lumo Israel uma. O ua foa I antu ia te ia le malua lii, e le I whapena se tasi tupu. I Israelu na mua ia te ia. Na whaita vita le atali o Yese matupu ia Israelu uma. O na tausanga na whai o ia matupu Israelu. E whanga furu ia. O tausanga e fitu na whai o ia matupu I Heperona. Ma tausanga e tolunga fulu ma le tolu. Na whai o ia matupu Yerusalema. Ua oti o ia. O matu ato e ina. Ua te leo na tausanga mana o loa. Malona mamalu. Ua solo I ane foi Solomona lo natali I e whai matupu. O mea na whai e le tupu o Tavita. O mea na mua ma mea na muli. Whauta. Ua tusia I le tala Samuelu le tangata vaai. Ma le tala Natano le profeta. Ma le tala Kato le tangata vaai. Atoa ma le tala I lana Nofoaiga uma. Malona malosi, ma mea na o ia te ia, ma Israelu. Atoa ma malo uma o nuu.